Tuni hin ahinkho ana tohsa ho jong akigel doh in, amaho jouse jong jana ipe uvin, chule adalhah insung mite ho jong avelin Pathen in umpi hen lang. Tunia hi KZWF advisor hina a keiman sei ding tamtah kanei pon, thupi tah jong kanei poi, hijongle tunia keiman kasei nom chu hile, eiho chilai a Delhi a um ho sese hi Pathen in ajeh khat, a purpose khat neiya hiche lai muna hi eikoi u ahi tin kakilah in, boi ahung kipat til a pat a chilai Delhi tulpi a cheng ho natong hihen lang, lekha sim lai, kham hol, bona hi panlahna ho hi avelin kaga gel kit in, kahin pahcha mama uvin, nabonchauvin 3rd May a pat a tuni chan tan ti umlouva, kathase ahilouleh kachim tai ti umlouva pan nalahna ho jouse hi loupi kasah in, lamkai masa ho ahin, tua lamkai ho ahin, nabon uva chunga jong kipah thu avelin kahin sei kit nom in ahi. Tua ithiltup u hi thil len ahin, thil loupi ahin, nikhat nini, kum khat kum ni a mu thei ding chu hahsa maithei ahin. Hijing hen lang hijongle Pathen in tuni chan hi eiumpiu ahin, ihatmo nau, ilhahsam nau, ilhinlelna ho jong eigeldoh peh pon, aman eilungset jing uvin, eiumpi jing jing uvin, itobanga phat hahsa hijongle, hiche Delhi muna hi eiho hitia hi noma phat te ho jong iman thei u ahin, inlanga ho jong igeldoh jing diu jong kanom in, ajeh chu a ground a panla ho pandan khojat chom ahin, hah mama, hahsatna tamtah anei u ahijongle tuni chana hi chimti neilouva pan ala nalai u ahin. Amaho jong abang le akipah niu jong um intin, thanop niu jong um nabe, ahijongle thaset nitah jong ahao diu ahin. Hihen lang hijongle tuni chanin pan ala jing nalai uvin, inlanga panla ho sese jong pahchana sangtah kape nom in ahi. Tua chu kahin sei bang chun, Pathen in manna nom einei u ahi, chilai a um ho hi. Chijeh a chu, laiya chair a tou ho hile, stage a ding ho hile, masanga tou ho, ading ho, ibon uva ipanmun u kibang soh kei ahin. Apoimo dan chu kibang soh kei ahin. Kei vang imacha kahipoi tipouvitin. Ibon uva hi, ahitia hi ipankhom uva, tuni chan hi, ahitia hi, imacha lou ahin. Pathen in chite hin vang adei tahtah uve, pan ala tahtah uve, ati a eiho hin i deserve u asah ding ahile vang eipeh teitei u ahi. Chi masang seh chu ibonchauvin thase louvin pang jing jing u hitin. Keima thilbol hi midangin mu le mu lou le akhoh poi, Pathen in ahe in. Midangin eipahcha le eipahcha lou le imacha akhoh poi, Pathen in ahe soh kei in. Chujeh chun ilekha simna mun, inatohna mun, ithilbolna mun a chun theitop so jing jing utin. Lamkai hon hitin bol taute, chilai hin hung khom taute iti teng le vang chu, ithungai tah a chu pan ila khom jing jing diuvin avelin kahin tem nom in ahi. Tuchana pan nalahna ho hi aloupi in, athupi in, Pathen in jong phatthei aboh in, chijeh a chu tua jong hi abanban iche thei u ahi in. Chijeh chun mabana jong ibonchauvin lungkhat, lungkhat thakhat in pan la khom jing jing ute ti chu keiman kaga seinom ahi e. Hichan chu hitan tin, seikhen seival a um ahile, nei hethem diu kahin thum in, seikha ding sunsun a um ahile, bonchauva ding Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.